Suasana malam di Setu Kladen, bisikan gaib yang ramai. Setu Kladen, danau di Depok, Jawa Barat, terkenal dengan keindahan alamnya. Namun, di balik keindahannya, terdapat cerita mistis yang menarik perhatian banyak orang. Konon, di malam hari, Setu Kladen menjadi tempat berkumpulnya makhluk gaib yang menimbulkan suara-suara ramai. Video berdurasi 1 menit 20 detik yang beredar di media sosial baru-baru ini menunjukkan suasana malam di Setu Kladen. Dalam video tersebut, terdengar suara-suara gaib yang ramai, seperti bisikan, tawa, dan teriakan. Suara-suara ini seolah datang dari berbagai arah, membuat suasana semakin mencekam. Video ini pun viral di media sosial dan menjadi perbincangan hangat. Banyak orang yang merasa penasaran dengan asal-usul suara-suara gaib tersebut. Ada yang percaya bahwa suara tersebut berasal dari makhluk gaib, sementara yang lain menganggapnya hanya rekayasa. Terlepas dari benar atau tidaknya keberadaan makhluk gaib di Setu Kladen, cerita mistis ini telah menjadi bagian dari legenda dan folklore setempat. Bagi masyarakat sekitar, Setu Kladen bukan hanya tempat wisata alam, tetapi juga tempat yang menyimpan misteri dan daya tarik tersendiri. Berikut beberapa fakta menarik tentang Setu Kladen. Sejarah: Setu Kladen adalah danau buatan yang dibangun pada masa penjajahan Belanda. Danau ini awalnya digunakan untuk mengairi sawah dan tambak. Lokasi: Setu Kladen terletak di Kecamatan Beji, Kota Depok, Jawa Barat. Luas: Setu Kladen memiliki luas sekitar 12 hektar. Keindahan alam: Setu Kladen terkenal dengan keindahan alamnya. Danau ini dikelilingi oleh pepohonan rindang dan memiliki pemandangan yang asri. Legenda: Setu Kladen memiliki banyak legenda dan cerita mistis. Salah satu cerita yang terkenal adalah tentang Nyi Roro Kidul, Ratu Pantai Selatan yang konon sering mengunjungi Setu Kladen. Upaya pelestarian: saat ini Setu Kladen dikelola oleh pemerintah Kota Depok dan dijadikan sebagai tempat wisata alam. Berbagai upaya pelestarian dilakukan untuk menjaga keindahan dan kelestarian Setu Kladen. Apakah Anda tertarik untuk mengunjungi Setu Kladen dan merasakan sendiri suasana malamnya yang mistis? Ingatlah untuk selalu berhati-hati dan menjaga etika selama berkunjung ke tempat wisata, terutama tempat yang memiliki cerita mistis.